Nipi ni, January 25. Tuni ading Johan khatna a lian 3, a neu 1 pan 3. Eite khempeuh zong lim le mel khatah a kibangin vangtang dawl khat khit khat i mel kikhel hi. Korin nihna a lian 3, a neu 18. Tualsung vanleng sunga lampaina ah a thasang mi khat a tutna pan a din ciangin mun citeng dong lela hi. Tuapa in mi lakah hangtaka a lahkhiat laibu ka mu a, a thulu pen Jesu tawh kisun in cih hi. A den deuhteh van kikoihna gei ka tun ciangun a gei-a mite sawngawpin ama van a laklam ka mu hi. Jesu tawh a kisun mah diam? Amah Khrist a um taktak khat ahih lam ka theih loh hangin hong dawkkhia ama angsung theihna bel hoih ka sa kei hi. Kahlei ka tuan laitak tuapa mah mu kikin a laibu zong ka mu lenlan lai hi. Tua a laibu thulu in hong sukha vat hi. Elisa aw, Jesu sun in, thu khenkhen ken. Kei ngiat tua munah ka um laitak Jesu tawh kisun khatpeuh ka lakkhia kha hiam ci-in ka kiphawk hi. Jesu tawh kisun to cih pen tangngol panin kau a suahdan mahin kikhelna vai maban khat hi a, Pasian zia i zuihna tungtawnin ama zia le tongte i sungah hong khanglian cihna hi. Paul in thu um cih pen Topa kiang pana hong pai, kiam lo a a khang semsem minpha tawh ama lim le mel sunin kikhel tote ci hi. Hih pen Johan in tangtut ding cih thadah ei adingin haksa mahmah ahih lam thei ahih manin hih bangin gen hi. Tu-in eite Pasian tate i hi a, bangci dan hi lai ding cih hong kilang nai lo hi. Himah taleh amah hong kilat ciangin amah tawh kibang ding i hih lam i thei hi. A hang pen amah ahi bangin mu ding i hih man hi, ci hi. Setkahlei pan ka pusuah ciangun tua laibu mah ka mu kik a, ka en leuleu hi. Jesu tawh kisun in cih kammal in kei ading hong thaksuakin ka lungsim le ka nuntakna kei le kei hong ki-ensak kik hi. Bangci namin Jesu tawh kisut ding ut na hiam? Na nuntakna sungah Topa nasepna bangci mapan khop ding na hiam? Topa nang tawh kisun nuam ing. Ka sungah hong kikhelsak ding lampi khatpeuh hong musak in. Amen.